Swkal sili bedua kwrwngni kok silchamung silchawi chopropmungni patimung kitingwi paithago nukhung khungnwini bisingo kok salaiwi bebakno pairiwi rikha Bodrognagar thanao TTAADC ni EM Roniel Debbarmani twiphang bai. Bodrognagar thanani bisingo khopjaknai Pokhori hatai amchaio swkal sili bedua kwrwng silwi Buddhi Debbarmani nogo chopropwi nok nukhung swbaijakha. Nok nukhung swbai rimani kok silchamung Somprai Debbarmani sakao kasamani koktwma borok khoroknwi wngkha takhuknwi hwnwi sawi mankha. Aboni yagulo o koktwmano sai manwi TTAADC ni EM Roniel Debbarma tini chasalo Bodrognagar thanao phaiwi thanani OC tei nukhung khungnwini bororokno rengwi kok salaiwi borokni bisingo je jwngjal tongmani aborok bebakno pairwkha. Chopropnairok nakar sankha tei swkal sili bedua kwrwng hwnwi kok silchamung silcham laimani abobo ereng ereng. Tabuk khungnwi nukhungni bisingono kok salaiwi teisa hamlai phika. EM Roniel Debbarma kok rikha, tinini bisingo Buddhi Debbarmani nok bini sak baithang bai teisa swnamwi rwphinai hwnwi. Abo karwibo lukurokno kok kwcharkha, obo hai khe ereng ereng keboni sakao kebo kok ta silchathung hwnwi. Tei obo hai kokrokno khunju kanya tongna bagwibo sakha EM Roniel Debbarma lukurokno kok kwcharmungni bisingtwi. Kaisa jotono mili tongsinai kaka kaki song bai, tai abo hai ghotna jahate wngyawi jotono chwng mili laikha para kaisa no kaka kaki song bai. Nini mung? Indiba Debbarma. Indiba Debbarma. Tarikni je ghotna no rwksawi je Bodrognagar PS o jeta phailaimani, koklam tamni bisingo koklam salaikha tabuk jora? Tabuk wngkha khe je wngkhornairok chini parani borok bai thansa khe mili tonglaio chwngbo. Hwnkha khe tabuk mili tonglaio hwnkha khe jate next time o chwngbo khe phano lachimung rok ta rwdi amtwi hai khe. Chwng to tabuk mili tonglaikha. Amsing. Nini mung? Sagor Debbarma. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই।